Ini dia begini aja dia. Apa lagi? Iya. Aku kan mau nyamperin. Coba kasih lagi ya, Le. Kamu coba gitu. Hah? Makasih. Papa cuma nyamperin kamu, Dek. Kamu bisa jadi pawang kali, Dek. Mau aku ke sana dulu. Nggak usah duduk aja di situ. Duduk. Majuan dikit nanti. Kamu kasih makanan. Taruh aja di bawah, Udah. Boleh makan, ayo makan. Boleh dimakan ya. Nyamperin kamu nggak apa-apa. Adit burungnya nyamperin. Biarin dia mau masuk kali. Kamu kenapa sampai sini? Biarin mau kemana dia mau kemana? Kamu nyamperin kita mau ada apa? Udah dimakan pisangnya. Udah makan ya. Mungkin penglihatan Burung gereja apa sih? Gereja nggak sebagus ini. Bagus ini. Udah diemin dulu deh, biarin di situ. Dia minta nyamperin kamu dia. Itu tuh pisang. Dia mau masuk rumah jangan. Kalau masuk rumah gimana dong? Nggak apa-apa biarin. Gitu. Minta dipelihara kali dia ya. Mungkin. Buat tanganmu gini. Aku takut. Enggak, ntar naik nih. Jangan, nanti dia terbang. Dia di mana aja, nggak usah bergerak. Kenapa kamu tiba-tiba datang ke sini? Kamu burung beneran apa burung jadi-jadian? Kamu jatuh dari atas ya? Hah? Kamu tersesat ya? Itu yang dipegang apa? Itu yang banyak-banyak tali apa tuh? Benang ya? Kamu mau kemana? Yang pas aku lagi di ruang tamu. Yang pas lagi di ruang Dia mau nyamperin tamu. kita. Yang pas di ruang Sini. tamu. Kalau mau sini. Aku tadi Mungkin dia kayak mau masuk ngeliat tuh kali. kayak ada coklat jatuh di suara burung. Aku mikir Mahayal ya. enggak ada. Coba aku ambil pisangnya, nanti habis dia kesini aku tadang. Udah biarin. Jangan bikin dia takut, biarin.